Mi hermana, le cambiamos el giro y de todo, pero está tirando para atrás ahora. Está tirando un pedacito de papel nada más, ya que cada cagato no va. Mira, ya está girando para atrás porque era el giro que estaba malo. El giro aquí. Había que cambiar el giro para que tirara como tiene que tirar. Ahí está bien, comandante, estamos agradecidos de nuevo. Coño, el que tengo que trabajar esa vaina eres tú, no yo. Me estoy poniendo viejo en esta vaina ya por tu culpa.